Lonyukile inani labantu abaye baphulukana nobomi babo kwizixholoxholo zakutshanje nebezikhatshwa ziziganeko zodushe kwiphondo lakwa-Zulu Natal naseGauteng. Oku kubhengezwe ngumphathiswa obambeleyo kwiOfisi yobongameli uKhumbudzo Ntshavheni ngalemvakwemini. Kwaye umphathiswa ubatyityimbisele umnwe abo basaqhubela phambili nokuphembelela iziganeko zodushe kweli ngelithi baza kujongana nengalo yomthetho. Police has revised the total number of deaths in Gauteng 279 and KwaZulu-Natal to 258 as related to the unrest. The revision of the records happens when those who were injured ultimately succumb to their injuries. Of the reported deaths in Gauteng to date, 42 cases of murder have been opened and 37 inquest dockets have been opened. In KwaZulu-Natal, 171 cases of murder have been opened and 87 inquest dockets opened. In addition, the SABC have to date opened 132 cases of arson in KwaZulu-Natal.